Esforzaos a entrar por la puerta angosta. Mateo 13:24. No es una invitación a ganar la salvación por obras, sino un llamado a reconocer la lucha que implica seguir a Cristo. La puerta angosta representa el camino de fe, un camino que exige esfuerzo y perseverancia. No son nuestras buenas obras las que nos abren la puerta, sino la gracia de Dios manifestada en Cristo. Sin embargo, esta gracia no es barata. Nos impulsa a vivir una vida de entrega y compromiso, donde debemos vencer obstáculos como el mundo, el diablo y sobre todo nuestra propia carne.